Hai, belun sira. Belun sira, agora ami to'o iha Chaves. Agora ami sidade ida ne'ebé mak naran Chaves. Iha ne'e ami sei la'o ba fali ami-nia fatin. Liu husi estrada paling naruk iha Portugal, naran N2. Estrada N2 ne'e komesa iha rotunda ida-ne'e ho 0 kilómetru. N2 ne'e mak ne'ebá ne'e, iha rotunda ne'ebá ne'e. I N2 ne'e, N2 ne'e estrada ne'ebé antigu iha Portugal, ne'ebé mak paling naruk liu iha Portugal nia laran. Nia totál hamutuk 728 kilómetru. Komesa ne'e ami sei la'o ba to'o iha Faro. Ami-nia karavana mak para hela ne'e ne'e. Ba sira ne'ebé foun keta haluha subscribe barbarak iha ami-nia kanál, bele fahe mós ba sira seluk, depois maka ita sei haree fila fali vídeo seluk. Ami-nia perjalanan komesa husi rotunda ida-ne'e. Vamos começar nossa viagem de N2 a partir desta rotunda. Belun sira, para halo viajen husi N2 ne'e, ami tenke ser iha pasaporte hanesan ne'e ne'e, ne'ebé mak ami husu. Sira fó ami grátis. I depois, iha dalan ne'ebé mak ami la'o tuir, ami tenke husi karimbu. Iha ne'e ha'u hetan ona karimbu ida husi Chaves nian, 0 kilómetru. I depois maka ami sei la'o ba tuir, ami sei ba fali iha fali fatin seluk, tuirmai hanesan Vila Pouca de Aguiar, depois tuirmai Lamego, depois to'o Viseu, ne'e, to'o ba iha Faro nian. Sé mak hetan karimbu ou autokolante ne'e nakonu, berarti nia manán. La'ós manán buat ida sih. Agora ami tenke ba buka ami-nia fatin ida hodi bele para, hanesan parke ida hodi autokaravana ne'e bele para. Nune'e ami bele te'in, bele hariis, no bele toba. Haree took sira na'in-rua. Na'in-rua ne'ebá ne'e. William, diz qualquer coisa? Jennifer. Olá. Olá. Daqui, amor é meu. Amor, diz qualquer coisa. Estás cansado? Muito. Estás a gostar da viagem? Sim, sim. Agora ami sei ba toba iha fatin ida-ne'e, Vila Pouca de Aguiar. A few moments later. Agora kalan ona, ami tenke te'in. Agora ami te'in hela. Não dá, filho. William mak ne'e hela. Sira kalan ami atu jantar. Fehuk dan, brókoli dan, depois ho ikan tunu. Agora ami lee livru lai, né? Vamos ler um livro, filha? Ok. Esse livro é de quem? É do mano? Mano. Belun sira, ami agora iha ona be parking. Onde é que está mãe? Mãe tá aqui. Bebé tá aqui. Onde está o mano? O mano tá aqui. E o pai tá onde? Tá a cozinhar. Belun sira, agora to'o ona oras para ami jantar. É muito confortável aqui dentro. Não, agora tá bem bom. Ma adesso con loro come fai? Parece que estamos em casa. No, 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 ma quali tedeschi fascisti? A comida está muito saborosa. Acompanhada com esse vinho, então, fica maravilhosa. A bebé não pode beber. Dottore. Jennifer iha kama leten tiha ona. A Jennifer já vai pra cama, filha. Já estás na cama, filha, que estás a ver televisão? Ah, televizaun ida ne'e. Maluk sira, agora ami iha kama leten ona, ami atu toba. Ha'u sente vídeo ohin loron nian mak ne'e de'it ona. Jennifer mak hakilar loos ne'e, adeus, adeus. Ba sira ne'ebé foun iha ne'e, keta haluha subscribe hela. Sira ne'ebé mak subscribe ona mós ami agradese barak. Se imi hakarak akompaña nafatin ami-nia vídeo holiday ne'e, bele hein fali vídeo selanjutnya ne'ebé mak ami sei upload iha loron hira tuirmai ne'e. Adeus e até a próxima.